Lawv tsis nco tiam sis lawv yuav hais yus ib tug npe os, coj mus ib nyuag zaug me ntsis yom. Kom txhob huam yom. Noj tau khua tiag lawm, qab tiag tiag. Cov no ces tib co noj nyoos haus txias nkaus xwb, mas noj nyoos thiab haus cov me txias xwb. Haus txias noj nyoos, tsis yog noj nyoos, noj nyoos haus txias. Noj nyoos thiab haus txias nkaus xwb. Tom ntej no ces peb mus dai zoo ces peb mus no peb tsis tag nqa hauv taws li na. Dab kua txob kom txi txi ces nim mov xwb ces tshuav lub. Qab tshaj plaws. Tu siab noj tsis tau nrog nej na. Noj tsis tau nyoos haus tsis tau txias ces tu siab. Ntshe mus laij zov zoo ces kawg lawv muab noj tas yus tsis noj na. Vim qhov nyuj no xab maim no ces tsis yog kawm Thaib ho, cov Hmoob thiab cov Nplog no noj tiag tiag. Vim qhov xab maim no twb hais tias thaj xab maim no tab sis tib co nkees nkees ua siav na. Ces no Yog tsis iab no ces yuav tsum yog es nws kua txob tsis txaus noj. Yog tsis iab no ces yuav tsum yog nws qaub na. Noj nqaij siav os. Lub tag los. Noj kom muaj plhaws tsawv ntag thiab khuam hniav. Lub tsib ne, tsib thiaj qab. Muab tsib pais pov tseg tas, qhia kuv nkauj kuv tawm tsev tuaj na. Ntxiv, koj laij los? Tsis xuav li os. Laws txaus ces daim koj ces twb tsis zoo noj, daim hauv koj tawv os. Noj cov no thiaj li, cov no thiaj li phom no qhov tus twg nyuj ev zaub nyuj hnyav twb kawg. Hnyav khua ua nyuj nkag cov no ntag. Muaj tsib los. Ua yam nej zoo, noj nqaij nyoos puas qab? Siav los? Nyob paj lug xwb, ces tsis noj cov nyoos. Tsis muab plab coj mus luaj, coj mus luaj los. Tsis cawv luaj tawv noj thiab. Tau los ob khob cawv puas tas, lawv haus tom zos tod ntxuag thiaj tsis nyog yog. Xim mws yog hluas, xim mws kua txob. Hais tias yeej tsis noj no tab sis tsis iab los peb tsis muab cov dej kua kas nrog thiab. Ces nws nyam tsis iab lawm. Ua yom, niag nyuj no plab mos kawg yom. Noj nyoos, noj siav noj nyoos. Koj ntxo kiag ib kaug koj mam tso rau hauv. Koj ntxo kiag ib kaug koj mam muab tso rau hauv. Cov yawg, kav tsij lob tsuag tsuag pem koj los tsaus ntuj thiab tsis muaj neeg pom li. Tsaus ntuj lawm. Nej hlais kom muaj 100 daim xwb ces nej tseg kom hlais kom tau 100 daim xwb ces tsis ua cas lawm li. Cov pem no tsis tau los. Phom koj los. Coj mus xuaib los mas coj los rau tom no thiaj li. Muab thoob roj no pov daim puav tod kom tsuab laib roj noj thiab mas. Ua cas ua qab thiab? Tshaj plaws li, tsis muaj yam dab tsi pauv tau. Cov kua ko ntshiab zog na. Noj nyooj noj nyooj ntag. Koj xuam diav kiag xwb mas. Thib ib li os. Noj na, noj tsuag tsuag mus nrog sib faib nqaij tom na nej. Tsis tau cov luj na. Yog kawg, yog kawg. Koj noj qab tshaj yog thaub thaib thiab. Koj tsis noj na, koj pheej tsom xwb, muab kuv tsom koj noj. Kuv tsis noj na, yog kuv noj ces kuv noj. Kuv tseem siav kiag kuv twb tsis noj, kuv noj ob daim me tas saj kom paub tias noj xwb. Caiv, koj paub tias xuj no ces caiv dej cawv thiab nqaij nyuj dua koos li ntawd. Caiv qhais mas ne ces, ces tsis xav noj nqaij nyuj na. Nws noj noj ces yeej tsis nqes yog. Yog qhais mas nce, ho Hmoob hais tias muaj txiav tib si. Kuv mus kuaj kuv ntawd tiag. Siab na, thiab pab rau qhov nce. Lawv hais tias koj noj khoom muaj roj, koj tus noj ntawd. Yog, nyiaj ntaj los tsis kam noj tau qab tiag thiab. Cov no mas qhav ntse. Cov no xiav. Koj tuav daim nqaij kom khwv khwv ntsws koj tej no. Tuav kiag, tuav. No yog